tiempos malos. Algunos me gustaban de regalo, pero yo ya estoy aquí por lo bonito. Tranquilito, comiendo pollito, frito. Es lo mío, loco. Sí o no, me equivoco. Saco pollo frito, esto está de a huevo. Y para la gente esto ya no hay nada nuevo, loco. Pollo frito para todo. Ey, disculpa si te incomodo. Mira, estoy aquí en la tarima. No es nada nuevo si Kentucky me patrocina. Ey, ey, me gustaría sí, porque rapeando si soy un MC.